Dua kalbu, Ji. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Babak kedua, golongan kalah. Mertung. Kana', Ji. Nomor 5. Merah kuning, merah kuning, merah kuning. 11, Resa. Orèng minta 250 tok, entar ke rumah. Wah. Maulana Rumi yang masih ekor rampok dari Sukarame Timur, memenangi 4 poin. Bego, Ci. Terro bego kok. Nyelkèt capo'. Misal kotor. Nomor berapa, Re? 31. B. Kamenangan sapè asalèmpang konèng kaduwân èpon Haji Marsuki Badri, Ekuador. 36, 37. Nyaman sapè èpon Bintang Langit. Bintang Langit Biru. Aan, Matsura. Matsura. Nomor sanapa nèka? Ngetren. 43. 47. Cewek, cewek, nang siapa? Lagghu', Ji. 53. Aan. Ta' langkong orèng sè èkiri sè nyongot, tako' sapè, tako'. Ada. Kanan. Jauh ke kanan.